demande ce mercredi 17 avril 2019 un autre modèle d'avion. Et cet avion, dans la première vidéo que je l'ai dessiné à la même date, c'est-à-dire en 1945, bien évidemment, en 2019, le dessin est vraiment environ 34 ans. Ma mémoire est bonne, que ma mère m'a dit. Dans nos archives, on faisait le ménage, mais on a trouvé ça, et ma mère a dit c'est moi qui ai dessiné ça. Fait que ça remonte à. Ma mémoire est bonne. On avait été se promener sur mes grands-parents, c'est à Côte-Nord, sur son côté. Puis on prenait des avions, puis là, tout de suite après fête, il m'a pogné un trip que je dessinais des avions comme ça. Puis j'ai fait ce dessin, puis là, j'ai décidé de les montrer à tous les internautes. En fait, ce qui arrive, comment on dit, à tous les YouTubers. Bon, c'est ça. Danny Boudreau fait un bout de rap musique. Oui, c'est bien, oui, voilà. Oui, parfait, oui, change. Allez, tout le monde.